He ai ki ngā whakapae ko tōna 700,000 tauira i raru i te porotū a ngā kaiako i te rā nei. I whakairihia e mātou te pātai ki tā mātou whārangi pukamata i te rā nei e hoa mā, ka aha rā ā koutou tamariki i te rā nei i te korenga o te kura? Nā, inā te maha o ngā whakautu mai, tokomaha ngā whānau i kī ka haere rātou ki te tautoko i te porotū a ngā kaiako, hei tā Daphne Matthews Takarangi, ehara i te toa takitahi engari he toa takitini. Hei tā Ruiha Davis, ka haria e rātou ko āna tamariki he tohu, he tai pīataata ōpurepure hoki hei whakaatu i tā rātou tautoko i ngā kaiako. He ai ki a Renee Walker kei te haere rātou ki te puna wai kaukau Rima tāra hoki, ana, rima tāra noa iho te utu mō te rangi katoa ki ngā puna wai kaukau. Mēnā he whakaaro kei tō puku hei whakaputa māu e pā ana ki te porotū a ngā kaiako, tuhia mai ki tā mātou whārangi Pukamata kia mōhio ai te ao whānui. Kāti i tū tira mai ngā kaiako ki te porotū puta noa i te motu i te rā nei, i Te Tai Tokerau, ngā kaiako e hāmama ana i te taha o ngā huarahi i Whangārei me Kaitaia, He uaua ki ngā rohe pēnei i Te Tai Tokerau nei ki te whakapoapoa kaiako ki tō rātou takiwā me te pupuri i aua kaiako ki reira. Ko tōna 33 ōrau o ngā tāngata kei Te Tai Tokerau e noho ana he Māori. Mokowhiti atu ki Te Matau-a-Māui i karahuihui ngā kaiako ki te whare tapere o Ngā Oro i Ahuriri, ana kātahi ka hīkoi tahi rātou ki te pokapū o Ahuriri, ko te waha e hāmama ana ko te reo e pīere ana i te takiwā. Tae atu rā ki Te Waipounamu ka nanao atu ngā kaiako o reira ki waho atu i te whare o te Tāhuhu o te Mātauranga. 17,000 kaiako kura tuarua i hiahia ki te porotū i tērā marama, engari i whakakorengia tērā nā te parekuratanga o ngā ihirama i ō rātou whare karakia.